korte atum aphan ta nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajirlo kechengsi. Lasi pini nelitum ladak arsichit pen penang alamthe kachingvai ponlo. Angthun abangke lahelo chuning aningkan 2025, 26 December lapen puthot 29 December 2025. Karbi Anglong alongle, government alongle le punon, department alongle le punon, lapen forest alongle mukha le punon, ba VGR alongle mukha le punon, angtan pen kevang aso atum aron re pen nangtohup adim tharle nangji pu labangso kachesong pen Government of Assam lapen ke dak kachesong arat atum angbong isi tripartite talk dodet pen aphi, laso angthun asonlo isi hini asai abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem kachepaklang abang ilitum theklonglo sita ke-ongdung akampi lapen ke ke-ongdung laso tripartite along kachechak alamthe mukha abangke keklem kapachunji aphan ananta Karbi Anglong Autonomous Council le punon mate Government of Assam le punon ananta kapangkri asonsi ilitum ketheklong dokoklo. Lasi labangso tripartite talks along kachechak alamthe mukha an kosonsi government atum aphan paklem serak thekji ma pu aphuthak nelitum dak isi pini kachingvai do. Lasi laso kachingvai kopipi ma nelitum pini dak kacheparai alamthe abangke kapangdakji aphan pu ilitum along kehai Litsong Rongphar asangho do, lasi alangli ahin pensi pini kachingvai pen alamrai mukha kapangdak ponpo alangli ahin pen. Si jasemet pini ilitum kachingvai thepi abangke ahok lo ansi, arni abangke ansi si hok hok lo tema, si labangso chongmaipi, jasemet pen la rat amaipi, la kachesong pon kechun kechunche kepleng kepleng pen ning kangsam kangsamse lapen keklem kevangji lang arni karjapji karjapji keklemji keklemkle lahai kadokave aphuthak abang isi kachingki kachethan piduk ponji lapen jasemet pen laso kachesong lake bado party le kachesong kali, asong ta kali, jasemet pen lake Karbi atumsi methang arpu chechinine pen Karbi atum kachingri atomon si kejap, Karbi atum kachepathe, Karbi atum labangso kangchir amikri meklang kachechak oni si kachesong, laso abangke kadokave rat ta chini kronglo. Si hala asonthotsi rat amaipi ahokpet kepha abangke kedamtang apor abangke niphai 30 si arnisi rat amaipi kedoji pusi jasemet pen chesik kota laso angbong pen nonke labangso Karbi Anglong angkangpi akachesong, nonke Assam angkangpi si akachesong si mantanglo. Karbi Anglong akesung ke Assam angkangpi akesung abangsi nangmantanglo. Halaso apotsi prekjam akhei atum Karbi Anglong along ke nelitum angbong kachingki pahemso, kachingki kachethan abangke arnisi abangke itum sik pon abangke niphai 30 arnisi kachesong abang kedo ponpo jasemet pen labangso rat amaipi abang kedo ponji pu abangsi siklo. Tang non abangke akaprek kaprek akhei inglong aso atum abang. Non bisar alam, Tiwa atum punoi, non Assam angkangpi kaprek kaprek, Khilonjia kaprek kaprek akhei atum, non Ahom atum punoi, ba Sonowal Kachari atum punoi, ba Moran Motok atum le punoi, ba kaprek la mainstream Assamese along kaprek kaprek la Khilonjia akhei atum abangke, non Ahom atum abang non la Medam Mephi dokok, Tiwa atum na kaprek program dokok, ha non Kamrup lapen Sonapur Karbi atum ta alang ta plain Karbi atum ta Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum kaprek program kachesik dang dokok. Hala apotsi alanglitum abang pulo arnisi nini abang nangpaphi chot tha. Arnisi nini abang aphi pon chetha, lalo pulote nelitum abang ta kachingrum aphan abangke apor mesen mo kali pulote mei abang chetong rui rui le pusi alanglitum nangchiningri. Lasi alanglitum nangchiningri atengsi pini dak do-an abang putum pini dak la kachesong havar 26 abangphu atum pen, ongdung rat pen itum kachingki than abang charjulo, chepatinilo labangke, labangso nangchiningri ateng pen kroi nangji ma kroi nangne pu ateng masi itum abang chingvai ponlo si alangtum abang pula kachingki chethan sar pensi, la non niphai 30 arni amei abangke niphai 2, Thangthang achiklo niphai 2 mate 2nd February si labangso rat amaipi abangke pichun ponpo, pido ponpo. Lasi halaso along abangke Karbi Anglong atok ano kedo-an arat atum abangke labangke cheto vek nangpo, arjap vek nangpo, patirpi vek nangpo, lapuson thot abangsi Assam angkangpi along kaprek kaprek akhei atum ta laso kachesong aklam along abang nangpeleji, nangbarji, nangchetoji, halason thotsi Karbi Anglong arat atum do-an ta laso aphan abangke la arnisi dedet abangke apor chipipo, lapen kopisi kosonsi keklem kedam ponji ma athe, la kedamtang apor chethan piklo, akechokche abangke sorkar atum chokchelo. Sorkar atum chokchelo ta laso angbong konane methang angbong ta chepakeng nang nangdolang. Kachingri thekthe pen chenglok, kachinghon thekthe pen chenglok, lapen anpar tame non longle phelang aron dokok aphi ta halaso aron karkan ta konane ke methang rat pen labangso aron karkan abang kedo ponkok pusi penang an ason ke methang angbong ta kachepakeng nangji lapen kachekroi nangji lapen alamrai kedeng pon nangji akenangsot do. Lasi halabangso arni abangke Karbi Arni Chongmaipi, Karbi Arni khei apharman lamrai isi kedeng amei si vanpo. Lasi Chongmaipi, Karbi Arni khei apharman lamrai kedeng amei. Halaso abang niphai hini arni abang halaso arni hok pon-ikpo. Lasi halabangso arni abangke nelitum kachiningri abangke, kachiningri pon labangke hala niphai hini arni abangke Karbi Anglong angkangpi tame methang hithi kulat chingkir tame halaso arni abang amei along nangpele nangpo. Halaso arni abangke pirthe sonsuri asai le do puvoiphit pusitame kirip ke khei angbong alamthe akesung akechokche akelele kapaplengji kapapleng serakji aphan kechun cherek pen kapachun serakji aphan lapen ilitum angbong konane akechokche kelele do-an halaso abang kachepakeng pen kachethan kachimumji aphan si halaso amei abangke do pon-ikpo athema. Lasi halaso along abangke badu abang kotum noi haladak abangke Karbi pu atum an abangke anuttin along arpu doreplo pusi matha. Athe laso kachesong ke pini komane Litsong Rongphar le kejat ta kali. Laso kachesong ke komane Sarsing Engleng, komane Biso Teron le kejat ta kali. Laso kachesong ke pini komane abang pule pini chepathek bongbong le pini keklem hala pu ta kali. Laso kachesong ke pini Karbi atum aning kipung si kethurpak lo kende. Kachesong along anuttin ta puphrong lo ke lasi. Laso kachesong ke ahemphu ave pusi anuttin ta pini aning kipung si pini thurjam, rungjam, arjapjam hala puson si itum theklonglo, hala abangke Karbi atum isi atomon kejap hala ason thot si laso kachesong pini Litsong Rongphar aphan pini komane inut banghini atum jongsi aning apun kephophe ning kangsam si do ko hala le kaprek alam lo. Tame halaso akachesong la non longle phelang akachesong along abangke labangke komane badu abang punoi labangke neli ahin pen lapen labangso longle phelang kachesong along pachirap le denai pu abang. Athe pi apot ma pulote laso kachesong pini Assam angkangpi Karbi akhei aphan pini Karbi akhei aphan pathe nangkok, man pi nangkok, arjap nangkok, patir pi nangkok, laso kachesong Karbi Anglong laso atomon nangkejap. Halaso abangke jasemet pet ke pini mane Litsong Rongphar keja ajoine kali, mane Sarsing Engleng kali, Karbi halason thot si ilitum ahin tame patir pi ponlo. Halalo. Lasi rat aphan ilitum bang nangkachiningri ateng pen kaprek kaprek non bang Assam angkang Karbi Anglong angkangpi alam ke kalang lote ma kesung ke tame kaprek kaprek akhei atum ta isi nangkachiningri padokok ma alanglitum alam ta vang dak lo pu Upper Assam pen, Lower Assam pen, lapen ha middle, la Middle Assam pen, la angkangpi arat atum nangkachiningri alanglitum alam ta arju nangkoklo. Halason thot si pachini chule thotlo, mei abangke rat amei pi abangke 2nd February abang si mei abangke pado pon-ikpo pusi lamrai abangke deng ponlo lapen laso ateng si chekroi ponlo si. Halaso amei abang kapachun ponji aphan ko-an ma, kapaplengji aphan rat amei ko, rat amei along ko-an si armung ke-ong ma hala si elam arti ta kedo ko lapen bang ta kachingri atomon abangke All Assam angkangpi abang isi sorkar atum konoi ardi nangkipi, sorkar atum tona nangpathe abang halaso abang si do ko lasi. Nelitum ke non pen aklardaklo. Rat ahongjai, rat aphan kachingki kachethan, chingvai-iji aphan, kachingki chethan apatir piji aphan abang hala abang nelitum pen kel kesiklo. Tirikam amei pu bisar ke phelangpi angkangpi arat atum si hadak ke Tirikam amei abang hoklo. Alanglitum ahin pensi patir pi ponpo. Halaso amei along pini monit dopik chetongpiklo pulote pini Assam angkangpi arat atum abang ardi nangpilo hala Karbi aman si dorapetpo. Lapen rat avedet, monit chetotedet, chetongtedet pen pini jongsi itum laso kachesong longle phelang pu amen kachesong mane jongsi itum ardi det chepado thekthe lapen chingrum chingri thekthe lapen kachephaklok, kacheberlok lang pen hala abangke eman kave ke komat Litsong Rongphar kalilo. Eman kave ke angkangpi Karbi Anglong akar angkangpi arat atum si eman kave rapetlo, elongle phelang akachesong abang ta akebop abang hadak si akebop abang cheng ponpo. Lasi hunger strike kachesong kechengsi apinpo atum kachethan halaso ahut. Komat atum tongde nelitum puverlo, hunger strike kachesong komat hala chinine nelo, kachesong kecheng ke bang sirkep. Ta laso kachesong bang sirkep pen lakh pho Karbi si pini choche junje chesonglo. Lasi pini mane Rongphar aphan mane Teron aphan target lok pen ke halaso abang kali. Laso kachesong ke lakh pho Karbi si kachesong. Apotsi halaso ta pulo, hunger strike kachesong along jongsi pini monit chetotedet ta lake Karbi Anglong arat si koson aning kamatha ma, ko-an chijinso chinghon thek ma, cherai thek ma pu hala ke chichinipo. Karbi atum thurpak pen chesong thek arjap theklo pulo tangte hala abang ta Karbi arat koson ma hala abang ke Karbi Anglong Assam angkangpi nangpangthek abang nangchinipo ko. Halason thot si Karbi Anglong arat atum kachingrum kachingri thek atomon abang ke Assam angkangpi nangtheklonglo. Lason thot si non laso rat amei pi along ta monit rat det chetopik pune Karbi Anglong si labangso Karbi akhei si aman peng dopo. Chetotedet abang ta laso Karbi akhei si aman kavepo. Lasi nelitum ke un-an ke bor-ilo, un-an klemlo, un-an ke keme kapangchangji aphan bor-ilo, laso angdeng pen isi hini, isi hini angdeng ta kechun pon ta dolo, kechun ponpe ta dolo, ning kangsam ta dolo, ning kangsamse dolo, hala ke rat pen chetok tok pen jatlam tame charju nang pusi Havar 26 arat atum lapen halaso kachesong along abang ta non dak rong asar pen chenglok, recho, habe pinpo pen chenglok, havar 26 rat asongja atum tame haladak itum chetong rapet chingki rapet saiselo. Pini state government pen haladak kachingki ta talks pule hala aphan kipu kali. Talks puke bang thom bang phli bang kep dam bongsi chingki ke haladak bang throkkep throkkep anta arum apho lalo jangje set haladak. Haladak kachingki hala ke talks hala abang ke rat pensi haladak ke kachingki kachethan dam pu hala abang ke. Isi amei si hadak kehok dam. Karbi akhei pen isi amei si hadak kehok dam hala ke kopine bang kep abang pu dam bong pen pu kali, bang phlikep, phokep, throkkep pusi ahem arlo jangje set si Karbi rat thurpak si hadak kachingki dam. Lasi lapen halaso kachesong along ke badu aparty atum ta hadak vang-etlo, apang vang-etlo, neli party amen pupelo. Badu aparty amonit atum ta party amen chejong nangne pusi, party amen chipu nangne, chejong nangne, chesorsa nangne lake party kali, longle phelang. Pini jutang aphan kerai ilitum. Ining ingthir-et si pini jutang aphan pini kerai. Jutang asong lapen Karbi Youth Festival along le tanglo pulotangte ining thir-et ne Karbi pusi itum rai. Lammet amei along ta inut ne Karbi pu ining thir-et si lammet amei along ta pele duni. Tangte halaso jutang lapen lammet pen anpar kechengsi echethe epi pu chekam ke, kopine thengpi thengphrang inglong arlo aphan kali, epi pu laso longle aphan si kam le. Tangte laso longle aphan kachesong, laso longle ajoine si jutang, laso longle ajoine si khei, laso jong alongle ajoine si lammet, laso la longle ajoine si pirthe kachehok, rengdok rengni kedo along echethe kevang along pulotangte laso longle aphan kerai aphan le pi apot itum party amen pen itum chethak ret ke. Jongjong komat aphan jongsi itum jongsi kachelang un-e kache ning chedok le dokok pen hala aphan chepakeng nang. Kechokche bang kha abang ke, che pini pon alasi badu aphan ning oi-e, madu aphan sorsa ta nangne, madu aphan chejong ta nangne. Karbi Anglong arat atum do-an ta keme kechok do-an, itum keme kechok lapu ingsai pon bang lang pon bang nang lasi pini jasemet pet athepi alam abang ke neli ahin pen abang ke la kapangdak pon abang ke jasemet pet kiri alamthe, chingvai sar pen kiri alamthe ke niphai 30 lo. Laso niphai 30 pen pini Assamese atum punoi, Garo atum punoi, Dimasa atum punoi, Boro atum punoi, kaprek kaprek akhei atum ta kachingrum kachingri pen kemai aphansi kachesik mek saiselo. Lapen adunthu abang ke neli ethe alam neli kipu kangtung abang ke Karbi tangte Karbi. Karbi tangte Karbi pu labang ke rat amei alongsi ahokpet ke laso alamthe nangkeklang. Karbi tangte Karbi pu kipu ke hala ke komat inglong aso aphan kephlak pon kali. Pini laso kachesong along na pini Assamese atum komantusi Karbi Anglong along thurpak kachesong atum dolo. Pini arni Karbi Anglong theklonglelang. Ta pini ke Assamese akhei atum pini Karbi Anglong thurpak. Garo atum thurpak, Dimasa atum, Boro atum kaprek kaprek atum thurpak. Hala Karbi tangte Karbi pu ke Karbi atum kachingri thekthe ong, kachinghon thekthe ong, kachilir thekthe ong, kacherai thekthe ong si aphrangsi Karbi atum hem isi, hemtum isi. Pini ha komane Dimasa, Boro kaprek kaprek hala ke itum ahem, ahem bang lo. Karbi Anglong along ke lang nang pulotangte. Sitame amutpi ahempi ke itum la korte bang throk jongsi hem do pulotangte, la hem isi angbong arnam arni kepen chenglok pirthe hemkum hemrai kemesen aphan ke la ephrang ahempi ahem aripo atum bang kachingki bang pahemso sinang he. Halaso aphansi puchot ke. Karbi atum non ke kachingri thekthe pusi bang akhei ke dak survival politics si klem. Kechengsi Karbi atum chingrum thek chingri thek chepathe theklo pulote la-an aphi bang akhei ke ardi nai bi mati. Apotsi halaso aphan lasi ladak mai komane aphan kephlak pon keber pen aphan kali, kaprek akhei pen chingki bom. Kaprek kaprek akhei pen kachingki kachethan angdeng le kaprek lo. Lapen hala Karbi tangte Karbi pu hala komane mane aphan kaningje pini lapuson pini aphan ta kali. Lapen komane komane abang kutum ningjelo neli hala abang neli pu ungtung telo, neli asorsa pu ta kali. General amnesty mate halaso kachingki kachethan atok sutang si labang ke rat pensi pulo. Halaso PGR VGR kachesong along, ladak laso ke PGR VGR pu kalilo, longle phelang along kachesong. Halaso kachesong along, komane aphan ka-arrest abang ke, ka-arrest redet nangji, laso general amnesty ala aputhak abang ke, hala abang ke, ilitum ahin mes lamthe paklanglo. Laso along kopine soluk sodak abang ke athe Minister Ranoj Pegu kevang ahut abangsi alangli chipulo lake, nang, lake netum sorkar atumsi kechokche pusi chipu. Nelitum lasi pu. Nanglitum sorkar atum kechokche ajoine si pini Karbi Anglong along ke avi thi kipu nang. Itum ke ingsamjin pensi chesong lake lang, nangtum sorkar atum adai chenai las pen lake, nanglitum sorkar atumsi kechokche pu ajoine si Ranoj Pegu methang laso alam chiningjelo. Halaso alam kachiningje apotsi ahokpet abang ke, ilitum ahin pen ta pumesenlo sorkar aphan. Halaso arni me kecho Thelemu kechope chenglok chetheng chechok police areng ahu keso ko-an ma case kedo-an ke halaso case ke avedet nangji pu haladak abang ilitum state government pen ka meeting ahutsi halaso meeting ahutsi laso abang ke itum puthi pusi pini ka-arrest abang ke mophin arrest arrest chinidetlo. Pini ka-arrest abang arrest detlo. Tame Karbi Anglong arat ke mate ongdung ajak inut banghini atum ke lapu abangsi kar-i ma ho. Kachesong atum aphan ke nepvek nangji pulo. Apran damvek nangji pulo. Paphovek nangji pulo. Halasi kipu kangtung ma. Jasemet pet ke pini nelitum aphan nang-arrest pedet apot, nelitum aphan nangdengpedet apot, nelitum aphan nangtheng nangchekchedet nangchokchedet apot, nelitum epran abang damdedet apot, halaso apot mate itum rat angbong konane lapuson alam nangkeklang dokok ma. Neli rat along alam keklang ko masi muni nadu aphan neli pungtung te athe rat aphansi kachesong penang kojok. Lasi nelitum along ta konane kechokche neli along ta ho. Neli along konane jongsi kechokche dokok konane directly itum chingki chethan pen chepaking pen tame rat longle phelang an abang itum laso abang patirpi lahai alam bek bokso abang ke un an abang itum sorkar atum klemkledet si pi pusi klemkledetlo pusi itum kachesonglo ke. Apotsi keklem kedam kachesong along non ili ta pirthe asai dorui tame lahai kachesong along abang ke konane konane abang ke kachesong aklam along lapuson alam kike abang nang ke. Nelitum ke ning duk ta dokok. Lasi sorkar atum klemkledet jongsi kachesonglo pulo pulo tangte hala kapachundetji aphan itum bor-i nang. Chesong ra pen angbong le itum pi pulo ka. Chesong ra pen angbong abang ke ning chepabibedet te, lapen ning chirung thurong te, ning chepathe thurong te, lapen cheja thurong te. Nelitum ke kaita tovar si kachelang loklo. Thekthe rere itum saise ti vangra bidi nangpinoi. Aphrang narjapnoi. Nangthan nangparenoi. Lapen keme kechok an nangpakling pon man namsi aphong. Pini ningje bomlo. Lasi pini arni an lapu hoi pak chodang chodeng ahe. Nokbe ta nanghokri, keja abang ta nanghokri, ale ta nangpari, nangpiri, jindabat long live nangpuri. Pini West Karbi Anglong, All Karbi Anglong, pini poho nangkar nang cheto cheto ta pini inut poho nangpar longle pi apotlo. Athe laso kachesong batu aphan ta akoi piri. Ale ta piri. Mane party atum si ale choni pen pacho nang ta rat ahin pen ke lapu kalidet nangji pusi hala abang nangpharvetlo ke. Lasi angkang pi rat do-an atum nang laso abangsi rat alongsi jasemet pen ke rat pensi kachesong apot rat alongsi arpu abang dolo lapen akaprek le pupe pusitame neli ethevet si Karbi Anglong pen lapuson atum namdedet nangji ho. Komane a ex ALFA atum kevang, komane Assamese akhei atum kevang, komane a Boro atum, komane kaprek prek a Khilonjia atum kevang atum aphan abang ke pini nongno abang jojedet te. Akeheno abang pupedet te. Pini komane atum ladak kevang ke pini tribal aphan election aphrang komane aphan kapathiji aphan pu hala kaningje abang. Komane mane rat along rat ahongjai along lapuson alam keklang hala ke karju mesen alam kali. Karbi hijan abang chington chingthi chipu hala le kaprek alam. Tame aphong aphong le Karbi aphan pini nangcherap kali, non det lang nangchetopak nangcherap. Non apor an ke Karbi Anglong pen oi, netum ke kacherap un-e aphansi netum aphansi abang lapuson anong ne nang, anong ne, anong no nangputhurong ephansi nangthok thurong pulo tangte, ka angkangpi Karbi arat aphan nangkangnek choi lapen nangputot dokokji. Apotsi nelitum ahin abang ke, neli jongjong ahin pen neli kaningje alam dopik lang pusi neli anti paningjelo, lasi pu alangli Sarsing Lenghai aphansi apor pithuiklo. Me dalam pelan chole, nanglitum pen pini doma ko lang chole. PGR VGR aphuthak Song Rongphar kachesong ke lake BJP a-program, lapen laso PGR VGR aphuthak kachesong along APHLC atum aphan kachetong dunde aphansi meiphu J I Kathar pen kachiningri pado pon lapen nang kami ke hapon theklong tahai ko. Lasi laso aphuthak nanglitum kumlo. Kali ladak jasemet soni alam dokok lo he. Isi abang ke la PGR VGR mane pilo Karbi Anglong la department alongle, government alongle jok mane ipu kachesong ke BJP atum ke toite lagi. Labang kini si me pen ke mane le son akoi pi pusita hala kachesong atum aphan nongno kejodunji apharman si labang politically motivated pu nangkok lo. Laso apotsi son nongno abang ke lake kejongdun. Isi abang hini abang itum kachini nangji ke labangso kachesong ke lake komane particular isi party atum le kejapon lason ta kali. Apotsi lake hala kachesong kecheng arni pen amatsi nelitum ahin pen apudaklo lake song kachesong kali, lake khei kachesong. Pen lake mane inghoi kelongji apharman kachesong ta kali, lake longle phelang kacheraikom nangji kachesong pusi nelitum ahin pen halaso ta ba Karbi Anglong arat pen kachingki chingvai ta lake paklardak pena. Lasi non laso longle phelang cheraikom nangji pu akachesong along lake komane atum abang ta lake nangtum ta dunri, komane abang ta nangtum ta dunri pulote komatlo kachesong alang ate khei laso apharman komatsi karjap lang. Khei aphan karjap nangji kenangsot adim along jongsi karjap dun longledet pulote labang ke chokchedet poma pusi neli abang ke pu ingtung le. Laso alam lo. Lapen hini abang ta komat aram thume. badu a-party le sorkar chari pusita, netum kachari asorkar kedeng a-schemes pen a-programs helo kemenei lo, apotsi dak ke kadokave ta nangkhamthedun nangnelo, nangcherapdun huroi nangklemdun enoi pusi aning ke kehanglo. Badu party ta BJP noi ba Congress noi ba badu party pusita. Lasi sorkar atum ahin pen ke, non BJP atum ahin pen ke nangtum nangmethang alongle phelang kacheroi komji aphan chesong oi pegel ke nangtoitelo. Chesongri pusi nangkeputhu, chesongri pu ajoine si hele nangke-ap lonte. Chesong oi pu alangtum bes nangketoithu pute hele ke-ap-elo mati lake. Mati thithelo ke ante. Alam ke dak pensi ju, dak pensi chini nangpo lake, BJP lake toi ta kali. Ako BJP a-program ta kali, BJP agenda ta kali lake, Karbi akhei aphan keraiji pu ke, BJP as a whole a-party along ke agenda ta ave. Muthe ilitum abang ke, kopi pusi chesong nangkok. Lake constitutionally ta ilitum abang ke protected land pena. Lapen ke India Constitution pen pusi political power, economy, lahai kadokave a-power nangkepi do. Lasi hala constitution along pima rules, act, a-provision kedo. Halaso atengsi dak netum abang ke badu party le chari pusita, Sixth Schedule a-constitution ateng pensi dak ke chari thipni laso aron abang on thipni pu ajoine si chesong nangkok. Non ta jongsi government atum ta laso aron ateng pen illegal alongle patta ta nangthanpi aplo pulo tangte bang aso atum aphan longle patta thanji pu atum chesong yok toji ke separate electoral rolls. Jongsi dak Autonomous Council pen badu party atum nangselam pida, the Sixth Schedule a-provision mo schedule ke. Je council electoral rolls along abang ke lake akaprek akhei angtan aso le mudai vote nangjokdun lo ke general election pen council a-election a-voter list ke lake separate ni pu aron si dokok ante. Halaso aphan nangklem pina pen chesongsi jokloji. Apotsi government atum abang ke nangtum lason chesong pu nangkoite muthe lake netum apharman, netum ajakong pu netum si lasi chesong nangkok. Lahenlo dak mati le nangketoi ta kali, lahenlo thi. Tuliram Ronghang ahin me kekai dam rat pen kedam atum. BJP atum aphan mate Tuliram Ronghang aphan Litsong Rongphar reply avedet pusi. Athema Tuliram Ronghang pulo APHLC atumsi me kekai dam pusi. Laso alamthe apot Litsong Rongphar kehai aphan reply avedet. Tuliram Ronghang aphan reply haihedet pusi. Somthak pusi. Kali laso alam abang ke neli tove ta methang Facebook Live along ongdung alam ke neli tove Facebook Live along neli methang personal Facebook Live si ningje-etlo. Laso alam ke komane jongsi chinilor pen ta chinine kechengsi po o election kethur aphan pu hala abang ta chepaklang-etlo, election thurthelo pu hala abang ta chethan-etlo. Non election thurthelo pu ningje, laso aphrang election a-issue lok si nangpinchong neliphan. Election thurthelo pu ningje thudet aphi non abang ke o reply pulo. Ta laso ka-reply ke nangli non ladak pherangke atum nanglitum ta halaso ajo ke nanglitum ta do-etlo. Halaso ajo porphai isi Guwahati pen Karbi Anglong nangkachele ahutsi halaso laso reply pi-etlo ke. Laso kachesong ke jongsi Karbi atum thurpak akachesong la jongsi party attack kepilo te laso kachesong kachingrum kachingri abang henodakji. Party atum on lut chokji ladak pusi laso akachesong ke komane he me kai tahai, mane avi me, avi phik pu tahai ta hala ke komane party atum kali, komane party le ketoi kali, komane party le kachesong kali pu ke halaso ta ningje-etlo ke ante. Neli ta pini rat asai klem abang pu ajoine si pini laso angdeng keklem un pulo tangte, party amonit asonthot si neli ta ang ekdom chinglu kung nai pu an ke la-an ke ningje nodaklo neli ta. Party amonit ateng ke la-an ke neli ta, a-members ateng ke neli ta halaso an abang arjap nodaklo. Tame neli ahin pen koso angdeng abang ka-reply nai ke aphong aphong reply-etlo ke ante. Nangli reply tangdet apot ta pi apotlo laso alam abang non anta dothubom nang laso alam abang. Pini laso kachesong ke kopima ladak ke komane a-party, badu a-party atum ta kali pu ta pu-etlo ke ladak. Badu a-party atum ta kali, laso abang ke Karbi atum ning kipung pen, Karbi atum konane ke ning duk ning glak pen, ning kipung ning kejangje pen chenglok si konane ke kephophedet nai, kemanmedet nai, ason ta mandet lasi, laso Karbi atum kachingrum kachingri karjap laso aphan abang ke party amen iri pu alam ke halaso ajo pensi lam klarpi-etlo. Tangte non anta laso alam abang jongsi vanthubom lang pulo tangte, hala abang ta neli ahin pen thang pupilo, hala ta rat aphansi hodai kok neli ke. Rat atum le pamunthi nang pamatha nang, nang chap-ik nang. Te neli ahin pen abang ke halaso aphrang ta alam klar nangpi-etlo. Lapen kevangji lang ani ta neli laso alam si ningjebompo. Neli rat asai aklem nangpo neli doti ke. Apotsi neli ahin pen abang ke halaso ta alam klarpilo lapen kevangji lang ani ta lapen longle phelang akachesong abang ke jutang lapen lammet aphan kerai, kosonsi ining thir-et pen Karbi aso vek pen longle kerai nai ma, halason thotsi longle phelang akachesong halaso atengsi itum nangrai nangji. Ba kali pini Litsong Rongphar donoi avenoi, Sarsing Engleng donoi avenoi, Biso Teron, Lipson Kro donoi avenoi, laso kachesong ke mo a-ove a-ove ta Karbi atum non Chomang atum ason, Naga atum ason, Dimasa atum ason, Boro atum ason, nelongle pulote nevi, nelongle pulote nechethe, nelongle pulo tangte nepi pu halaso aning angthin abangke Karbi atum along chethap-et nangji mo ove ove ta. Ningkan pharo ningkan suri phita pu halaso tomon si kapajap ke. Laso kachesong komane party aphan itum kachallenge ta kali, laso kachesong komane aphan ipu ta kali, jasemet pet laso kachesong ke isi revolutionary isi a-wave si pini Karbi atum kachingri, pini komane Karbi atum pini paphotop longle Karbi Anglong. Ale komat doke doke. Pini jonghele me noi chok noi chok chini jonghele nang sorsa jonghele nang pupusta laso kachesong ajoine pen pini Karbi Anglong along Karbi atum aman thetlo pini. Laso kachesong ajoine pen pini Karbi atum kai ke kaphere, Karbi atum kachingri thekthe, Karbi atum non ke, pupo ho. Komane inut ka heso saklam non chechak non so Karbi non. Komane aphan ingchek dok, komane aphan pini ahem angkari kapakhungvai dam ajoine pen mane parok hang seran na pini halaso parok hem chekom nanelo pini. Halaso Karbi Anglong non nangmanelo Karbi Anglong. Halaso a-revolutionary isi ning angthin kachelar kachinghon kachepatheni pusi laso kachesong, hala ka party song ta kali, hala ka ahut pi ke lake longle phelang PGR VGR pen chinglo departmental land do-an alonglelo. Lapen adunthu isi alam. Laso longle akachesong jasemet pet ke ladak abangke lake PGR, VGR, Uttar Borbil, Volongkom Aji, ha konani school longle, konani departmental panghum pet longle phelang apharman si dak itum kachesong. VGR chot kali, PGR chot kali, Karbi Anglong angkangpi eviction camp nai ke nahok ta lake kachesong pupo ho. Ilitum ke isi akemang lo halaso ahormu ke. Apotsi laso abangke Karbi Anglong arat atum do-an tame non kachesong bom ale kopilo. Pini Karbi akhei aphan kai ke nanghijim, nangkeber kilu kelon ke thekthe kerere pu itum aphan nangkelang rem akhei si pini ke Karbi atum ateng itum chesong nangpo. Karbi aphi dun nangpo, Karbi ateng arjap nangpo, Karbi atum along charli dun nangpo pu anang ding nang ningje lo. Komat ajoine lo pini. Rat kethur kacheto ajoine, laso kachesong ajoine mati. Laso kachesong komatlo keja ne hala pupe. Rat atum kachingri ke laso kachesong lo kalasi. Non laso abangke nangli badu party no party credit ale cheni cheni pima klem klem oi. Tame laso kachesong aphan abangke, ladak abangke, kali li kalang lang lam abangke vanledet si me rap ahong dai long la tomon pachap lo lapen ha angtan pen kevan atum aphan kali li kalang lang kaningje ke itum kachepan bu bidi abang klem andi. Halaso abang lapen nelitum kachesong ta pini joike ke. Nikep krepho an chuchi duni arnivang ipi ipo atum kachiru, arnivang aso asu aphan kachiru, a birthday komane asupi a birthday, komane asupo birthday, komane api keso apai ke apo keso pu hem che-o pu pen kachesong joike ke badu Karbi atum ta. Lasi la-an chethong ru pen kachesong pen pini Karbi Anglong arat along non apor bang aso atum non Karbi akhei aphan nangkirung nangketelom nangkacherap apor si khei hija angbong si non itum kachingnek choi kachipu hala ke therak meme alam hala ke. Pini